แต่นั่นไม่ได้แก้ปัญหาระยะยาวใช่ไหมครับ But that's not a solution for long term. เราจะซ่อนลูกเราตลอดชีวิตได้ไหม Can you protect or hide your kid all his or her life? จำเป็นนะครับที่ลูกเราต้องเรียนรู้กับโลกแห่งความเป็นจริงนะครับแล้วร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้นใช่ไหมครับ It is necessary that the children have to face many different trials so that they can grow strong. เราไปฉีดวัคซีนป้องกันสารพัดโรคทำไม So why do we use the vaccines to protect us from a lot of different diseases? เราเคยสงสัยไหมครับเขาฉีดอะไรให้เรา Have you ever wondered what did they inject into our body? เชื้อโรคซึ่งเรากลัวทั้งหลายนั่นแหละเขาฉีดเชื้อโรคให้เรา It is the germs that we are afraid of. That's what they actually injected into our bodies. ทำไมฉีดเชื้อโรคให้เรา So why do they inject germs into our body? แต่นี่เป็นเชื้อโรคชนิดที่ตายแล้วหรืออ่อนกำลังมากนะครับแต่เพื่อให้ร่างกายเราเรียนรู้นะครับว่านี่คือเชื้อโรคที่เราจะเผชิญในอนาคตเราต้องเตรียมจะสู้ But this the type of germ that are either weakened or maybe at a point of death already, so that our body will recognize what it is. เรานึกถึงนะครับนี่คือความจริงของชีวิตนะพระเจ้าทรงการทดสอบหลายอย่างมาในชีวิตเราเพื่อช่วยเรา And we have to understand this is fact of life here. God allows us to go through a lot of things so that we will understand life and know how to deal with it. เราเผชิญปัญหาทุกวันนะครับแต่จุดประสงค์พระเจ้าไม่ได้มีจุดประสงค์ทำลายเราแต่ช่วยเราเข้มแข็งขึ้น We face many different problems and issues all the time in life, but the purpose for God is not to harm us. ในบทเรียนวันนี้นะพระพี่จะบอกเรานะครับว่าจุดประสงค์เมื่อการทดลองมาถึงเราเนี่ยพระเจ้าจะช่วยเราอย่างไรให้ชนะ So today's lesson is that when we face many different trials and temptation in life, how are we going to deal with these so that we will be victorious? ในความจริงประการที่หนึ่งพระพี่บอกว่าไม่เคยมีการทดลองใดที่เกิดขึ้นเป็นของใหม่นะครับทุกอย่างเคยเกิดกับมนุษย์ทั้งหลายมาแล้วทั้งสิ้น The Bible tells us that all the trials and temptations that we are going through, actually none of it is really new. All of it is actually common to us. อันนี้น่าจะเป็นข่าวดีใช่ไหมครับ This actually is a good news, isn't it? เราทราบไหมเขาบอกว่าไอ้เชื้อโรคที่ทำให้เราเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยทุกปีที่มาเนี่ยมันตัวใหม่ทั้งนั้นนะครับ Now we were told that the virus, the flu virus that we get every year is actually a new strand of viruses. เพราะไอ้ตัวเก่าเนี่ยมันปรับตัวนะมันรู้ว่ามันทำอะไรเราไม่ได้นะปีหน้ามันเปลี่ยนโฉมหน้าใหม่มาตัวใหม่ That's because they say that the old virus adjust and adapt, and then they change into a new strand. ฉะนั้นนั่นคือเหตุผลที่เราต้องมาฉีดทุกปีนะครับเพราะมันตัวใหม่ทุกปีนะครับมันไม่ใช่ตัวเก่า So every year we have to get new flu shot because they're not exactly the same as the old one anymore. แต่ข่าวดีนะพี่บอกว่าการทดลองที่มาถึงเราไม่ใช่ของใหม่นะครับของเก่าๆทั้งนั้น But the good news is that the Bible said the trials and temptations we're going through in life, they're actually old, they're not new. แต่คำถามเราคือถ้ามันตัวเก่าๆทำไมเรามาแพ้ทุกครั้ง The question we said, well, if they're old, how come we always lose? เราลองหาคำตอบนะถ้ามันตัวเก่าๆแล้วเราทำไมแพ้ทุกครั้งไม่เคยชนะสักทีนึงทำไม So have you ever asked yourself if it is old problem, the old thing all the time, and yet you lose all the time? Why is that? คำตอบมันอยู่ที่นั่นแล้วครับเพราะเราแพ้มันจึงต้องกลับมาเริ่มใหม่ The answer is there already because we lost. That's why it come back to attack us, and the cycle go again and again. ฉะนั้นนั่นคือจุดประสงค์นะครับเหมือนเราสอบตกเราก็ต้องกลับมาสอบใหม่ So it's like that's the purpose, right? It's like taking an exam and you fail the exam. Well, you have to retake the exam again. เหมือนเราเรียนวิชาในโรงเรียนในที่ไหนนะครับเราสอบตกวิชานั้นแล้วก็ต้องกลับมาเรียนใหม่สอบใหม่จนจะผ่าน Or it's like you're taking a class and then you fail that class. You have to repeat the class. ฉะนั้นจุดประสงค์นะครับก็ช่วยเราให้ผ่านการทดสอบแต่ละสิ่งในชีวิตของเรา But the purpose is to help us so that we may be able to overcome it in our life. ในตอนต่อมามีบอกการทดสอบใดจะไม่เกินกำลังของเรา
And the Bible also said that the trial and temptation will not be more than what we can handle. ที่นี่บอกนะพระเจ้าบอกว่าการทดลองทุกอย่างที่มาถึงพระเจ้าพิจารณานะครับไม่ยากเกินไปไม่หนักเกินไปถ้าเราจะทน Right here, it's already said that God has already determined and knows that what we are going to go through will not go beyond our strength. หมายก็ยังไงครับหมายก็ว่าการทดลองที่มาถึงเราแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่เท่ากันมันขึ้นอยู่กับตัวเราจะสามารถเผชิญได้มากน้อยแค่ไหน That means that for each one of us, our trials and temptation that we're going through are a little bit different from each other. แต่ทำไมเราแพ้ล่ะ But why do we lose? ผมคิดว่าหนึ่งนะเราคิดว่าเราทนไม่ได้แล้วเราไม่พยายามทำอะไร One reason is that many of us think that we will not be able to endure it or handle it, and so we give up. ใช่เรายอมแพ้ So we give up. เรายังไม่ได้สู้อะไรนะครับเรายอมแพ้ก่อนยกธงขาวทุกทีนะ So we didn't even put up quite a fight yet, and yeah, we already pulled out the white flag. เราคิดอยู่เสมอนะครับฉันแพ้เราแพ้แล้วก็ยอมแพ้ก่อนเพื่อนเลย We already thought to ourselves that we're gonna lose, so we lost already. เราแพ้แล้วยังไม่ได้สู้เลย We lost even before we put up a battle เพราะว่าเรายอมแพ้ because we gave up. เราดูนะครับโจเซฟผ่านการทดสอบแต่ละอย่างเนี่ยมันน่าจะแพ้แต่ก็ไม่แพ้ You see that Joseph, he went through so many different things that he should have lost every single one of them, yet he did not. ถ้าเราดูชีวิตของโยเซฟนะครับตั้งแต่เด็กเขาผ่านการทดสอบกี่อย่างแล้วทำไมเขาสามารถผ่านการทดสอบเหล่านั้นได้ Look at Joseph's life since he was a kid. What kind of problem that he gone through, and yet he overcame each one of them. ถ้าเราดูคำตอบของโยเซฟทุกครั้งเขาจะบอกว่าพระเจ้ามีจุดประสงค์สำหรับสิ่งเหล่านี้เขายอมรับน้ำพระทัยพระเจ้าแม้มันยากลำบากแต่พระเจ้าต้องการสิ่งนั้น If we look into it, we'll see that God has a purpose and an answer for his situation, and he was willing to accept whatever circumstances he's in. เมื่อนายเมียของนายต้องการล่อโยเซฟไปทำผิดโยเซฟบอกไม่ฉันจะไม่ทำผิดต่อพระเจ้า When the wife of his employer tried to lure him in to do some misconduct, he said, "No, this does not please God. He cannot do it." โยเซฟเกรงกลัวพระเจ้า Joseph was fearful of God. และในตอนท้ายเราจะพบได้นะพวกพี่ชายที่ขายโยเซฟตั้งใจทำร้ายโยเซฟมายอมรับผิดโยเซฟบอกว่าพระเจ้ามีจุดประสงค์สำหรับสิ่งนั้น And even at the end, when the brothers of Joseph came and they admit what they had done that was wrong against Joseph, yet Joseph said, "God has a purpose in everything." ฉะนั้นแทนที่จะแก้แค้นใช่ไหมครับท่านบอกไม่ใช่นี่เป็นจุดประสงค์พระเจ้าการทดสอบเหล่านี้มาถึงฉันยอมรับการทดสอบของพระเจ้า So instead of taking vengeance against the brothers, Joseph said, "No, I'm willing to accept what God has given me as a test for me to go through." ฉะนั้นดูว่าเคล็ดลับการชนะขั้นตอนนี้ได้คือโยเซฟเกรงกลัวพระเจ้าแล้วยอมรับน้ำพระทัยของพระเจ้า So what Joseph had to go through here, one of the things is that he is fearful of God. ถ้าเราดูต่อไปนะครับในความหวังอันที่3พระพิมพ์บอกว่าถ้าการทดลองอะไรมาถึงเราพระเจ้าจะเตรียมทางช่วยเหลือเราเอาไว้แล้ว And the third thing here is that when the testing comes, God will provide a way out for us. ฉะนั้นมองที่นี่นะครับไม่ใช่ว่าพระเจ้าเอาเราโยนลงไปในกองไฟแล้วก็ไม่สนใจเราไม่ใช่ So we have to understand this here. God doesn't just throw us into a fire and said, "Okay, you do whatever you want. I don't care." It's not that. เราดูเพื่อน3ตัวของแดเนียลมาถูกโยนลงไปในกองไฟนะพระเจ้าอยู่ในกองไฟด้วย We saw the 3 friends of Daniel that were thrown into the big furnace. What happened? God was there with them and protecting them. ฉะนั้นมันไม่ใช่บังเอิญนะครับเพราะเมื่อการทดลองความลำบากมาถึงเราพระเจ้ามาอยู่กับเราที่นั่นด้วย So it's not a coincidence that when difficulties come into our life, God is also there with us. ฉะนั้นคือพระเจ้าจะช่วยเรานะครับถ้าเราจะทนในกองไฟพระเจ้าก็จะอยู่กับเราในกองไฟที่นั่น So God is going to help us
Even when we're in the midst of the furnace and being burned, God is going to be there with us. เมื่อกษัตริย์มองเข้าไปในกองไฟนะบอกว่าโอ้เราโยน3 คนทำไมมี4 คนเดินอยู่ในกองไฟ And see, when the king looked into the big furnace and said, "Wait, didn't we throw in to the big furnace 3 people? How come I saw 4 people walking?" สารักเมเชกกับเมนาโกเพื่อน3 คนของแดเนียลนะครับบอกว่าฉันจะไม่ผิดต่อพระเจ้าถึงจะฆ่าฉันก็จะไม่ผิดต่อพระเจ้า Shadrach, Meshach, and Abednego said, "Even if I'm going to die because of my devotion to God, I'm going to go for it." นี่เป็นการทดสอบที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหม This is a major test, isn't it? ความเป็นความตายนะ It's life and death. แต่เขาจะไม่ผิดต่อพระเจ้า But they will not do wrong against God. และเขาจะเชื่อพระเจ้าจนถึงที่สุดแม้ในการทดลองที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน And they will trust God to the very end, even going through a very, very major test. และในสุดพระเจ้าเตรียมความช่วยเหลือรอคอยเขาอยู่แล้วใช่ไหม And then we see that God had already prepared help for them. ฉะนั้นเชื่อฟังพระเจ้าจนถึงที่สุดนะครับไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น So obey God to the very end, no matter what happens. เราจะชนะการทดลองทุกอย่างได้ We will win over all of our difficulties in life. เมื่อผมมองไปดูชีวิตอับราฮัมนั้นเมื่อเขาผ่านการทดลองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพระเจ้าบอกว่าเอาลูกชายคนเดียวที่รอมาตลอดชีวิตไปฆ่าถวายพระเจ้า We look at Abraham, who had gone through the biggest test of his life, but God said, "I want you to sacrifice the son to whom I have give you the promise." ผมเองก็ไม่ทำนะเราส่วนมากผมก็เชื่อเราไม่ทำใช่ไหม If it's me, I probably wouldn't do it, and I believe that most of us here would probably not do it too, right? แต่ถ้าเราสอบตกมัน And that means all of us fail the test. ทำไมอับราฮัมสอบผ่าน So why did Abraham pass the test here? หลายคนบอกมันซื่อเกินไปมันเซ่อเกินไปหรือมันอะไรนะ Some people said that he's too naive, or he's too silly, or foolish. พระพีเรียกอับราฮัมว่าเป็นบิดาแห่งความเชื่อฟัง But the Bible called Abraham the father of faith เพราะเชื่อโดยไม่มีข้อแม้ because he had faith and believed without condition. คือขอเราดูอันนี้นะถ้าเราสามารถเชื่อพระเจ้าได้ขนาดนั้นเราผ่านการทดสอบทุกอย่าง And I want us to see this, that if we're able to trust God and obey Him, to that point, like Abraham, we will pass anything. อับราฮัมเชื่อนะลูกคนนี้มาด้วยความอัศจรรย์พระเจ้าให้อายุ100 ปีเมีย90 ปีลูกคนนี้เกิดได้พระเจ้าให้พระเจ้าอัศจรรย์ Abraham may reason this way that this son was given him by miraculously because he's 100 years old and God gave the son to him. ถ้าพระเจ้าจะเอาคืนเป็นสิทธิ์ของพระเจ้า And if God's going to take him back, well, that's God's prerogative. แล้วถ้าพระเจ้าจะให้ใหม่ขอบคุณพระเจ้า And if God's going to give me a new, well, that's thank God. ฉะนั้นเขาผ่านการทดสอบนี้ได้นะเพราะว่าหลายคนบอกว่าเซ่อหลายคนบอกว่าซื่อหลายคนบอกว่ามันโง่แต่เขาเชื่อพระเจ้า So he passed this test, but many say, well, he's foolish, he's too naive, or stubborn, or something. But you know what? He passed the test and he trusts God. เพราะเราฉลาดเกินไปเพราะเรามีเหตุผลมากเกินไปเราถึงสอบตก Maybe because we're too smart and we have too many reasons, that's why we fail the test. เชื่อแบบอับราฮัมนะเชื่อแบบนี้เราผ่านการทดสอบ Believe as Abraham did, and we will pass the test. ไปถึงภูเขาใช่ไหมครับพระเจ้าเตรียมแกะรอมาเรียบร้อยแล้วมันเอาฆ่าลูกนะครับแกะตายแทน When he got to the mountain, guess what? God had already prepared a lamb for him. ถ้าเราสามารถเชื่อได้ขนาดนั้นนะครับพระเจ้าไม่ทิ้งเราใช่ไหมครับ And if we can believe to, like Abraham, like that, God will not abandon us. พระคัมภีร์ไม่เคยบอกเรานะพระเจ้าทอดทิ้งใครที่เชื่อฟังพระองค์หรือรอคอยพระองค์ไม่เคยปรากฏ The Bible tells us that God never forsake anyone who trusts and believes in Him. ปัญหาเราไม่ได้เดินไปที่ภูเขาในการเราหนีไปที่อื่นแล้วนะ The problem is that we didn't go up to the mountain. We go somewhere else already. เจ้าบอกไปที่ภูเขาไปถวายลูกที่นั่นแล้วพระเจ้ารออยู่ที่นั่น God said, go up to the mountain and sacrifice your son up there, and I will be there. พระบิดบอกว่าพระเจ้าจะช่วยเราจนในที่สุดเราจะผ่านการทดสอบได้เพื่อเราจะทนการทดสอบทั้งหมดได้นะครับนี่ในตอนท้าย
The Bible said that God will help us through all of our trials and temptation, but we have to remain faithful and go all the way through. ผมบอกเราเสมอนะครับพระเจ้าไม่เคยเรียกให้เราดำเนินชีวิตที่พบความสำเร็จแต่พระเจ้าเรียกให้เราซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเรา I have told us before that God does not just give us a successful life per se, but He wants us to have a faithful, to live a faithful life, trusting in Him. เท่านั้นแหละ That's all. เชื่อฟังถึงที่สุดในทุกสถานการณ์นะ Believe and being obedient to Him in every situation. ผมมองดูนะครับชีวิตของเราบ่อยครั้งล้มเหลวเพราะเราห่วงคนรอบข้างเรามากเกินไป I see that many times when we fail in our lives, that's because we're too concerned about everything else around us and people around us. ถ้าเราสนใจการดำเนินชีวิตของเรากับพระเจ้ามากกว่าจะไปห่วงคนทั้งโลกนะผมคิดว่าเราจะปัญหาน้อยลงเยอะ If we are more concerned about how we are walking with God and not about those people around us, will be more successful in life. ที่สามผมส่งบทความมาเตือนเสมอแก่แล้วอย่าไปห่วงลูกหลานมากเกินไปห่วงตัวเองซะ My sister wrote me a letter that said that don't be so overly concerned about your children. You're old now. You need to be concerned about yourself. ห่วงมันไม่ได้มาช่วยอะไรเรานะครับ Even if you're worried too much about them, it's not going to help you in anything. แล้วก็ไม่ได้ช่วยลูกแล้วก็ไม่ช่วยเรา And it's not going to be helpful to the children, and it's not going to be helpful to you yourself. อย่าไปห่วงคนทั้งโลกมากมายนะไม่มีใครมายุ่งกับเรานะ Don't be overly concerned or worry about everybody else in this world. ขอให้เราดำเนินชีวิตที่ถูกต้องทุกวันนะครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องเอาใจใส่ Let us walk our lives righteously with God. That's what we need to be concerned of. ถ้าเราเข้มแข็งพอเราช่วยคนอื่นได้นะถ้าตัวเราเองยังเอาไม่รอดเราช่วยใครไม่ได้ If we're strong enough, we might be able to help other people, but if not, we can't even help ourselves. ฉะนั้นบทเรียนที่สำคัญนะครับดำเนินชีวิตของเราในความเชื่อนะครับเราจะต้องผ่านการทดสอบทุกอย่างด้วยตัวเราเองก่อน So the lesson here is very important here. We need to live our lives with a strong faith and เราจะผ่านการทดสอบ pass through all the trials and temptation ourselves first. ถ้าเราเองสอบตกเราจะช่วยใครได้ Because if we fail our own test, how can we help other people? ผมรู้จักหญิงไทยคนหนึ่งนะที่เอาเอหลายปีที่แล้วเขาบอกว่าเขาไปสอบไอ้ขับรถเนี่ยไอ้ข้อสอบข้อเขียนเนี่ยเขาใช้การสอบทั้งหมด37 ครั้งก่อนจะผ่านผมไม่เคยเจอใครนะที่สอบเยอะอย่างนี้นะ I met a Thai lady who told me that she took the written exam for a driving test, and she said that she took 37 times before she could pass. I have never heard of anyone who have taken the written test that many times before. เคยได้ยินไหมใครสอบตั้ง37 ครั้งก่อนจะผ่าน Have you ever heard anybody who's taken 37 times of the written test to pass? ผมไม่กล้าถามว่าเธออ่านข้อสอบล่วงหน้าไหมข้อสอบทั้งหมดมันอยู่ในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เขาพิมพ์แจกฟรี5 ชุดเท่านั้นทำไมไม่ไปอ่าน I was afraid to ask her, don't you know that they print out all the exams and the questions? There are five different forms of questions and all the answers and everything. You can study them already. ถ้าไปอ่านประจำสักหน่อยมันไม่น่าจะต้อง37 ครั้งนะครับอย่างน้อยสัก2-3 ครั้งมันน่าจะผ่าน If you read a little bit, if you try, those tests a little bit, you'll probably pass the exam 2-3 times. You don't need to take that. ถ้าไม่อ่านเลยนะครับไปสอบข้อสอบเก่านั่นแหละมีอยู่ไม่กี่ชุดนะครับอย่างงั้นมันก็ต้องผ่านทันทีใช่ไหม And even if you don't look at those exams, you could take it, many times you'll remember those exam questions because they're the same questions. นี่เป็นเรื่องจริงนะไม่มีข้อสอบใหม่นะมีอยู่เท่านั้นไม่กี่ชุด And it's true because there's only like a few different forms, different forms of the exam, but they are the same questions. ผมเชื่อนะไอ้คนที่เอาข้อสอบยื่นให้เราบางทีมาสงสารเราเอาข้อสอบอันเก่านั่นยื่นให้เราทุกครั้งนะเราก็ยังสอบตกทุกครั้ง But you wonder that sometimes the examiner actually they saw you coming so many times, they actually give you exact same test that they give you the last time so you can pass. แต่เราสอบตก But yet we fail. ผมไม่ทราบนะมันเป็นไปได้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น I don't know, but this thing could happen. พระเจ้าอยากให้เราสอบผ่านนะครับ God does want us to pass. แต่เราจะต้องร่วมมือกับพระเจ้า But we have to cooperate with God. เราต้องเชื่อฟังพระเจ้า
we need to be obedient and faithful. แล้วเรารู้ว่าพระเจ้าสัญญาจะช่วยเรา And we know that God promised that He will help us. ไปสอบนะ Go and take a test. วิธีเดียวที่จะผ่านคือต้องไปสอบหลายคนบอกฉันไม่ไปแล้วเลิก The only way that you can pass an exam is to go and take it. Some people say, "Oh, I don't want to go because I'm going to fail already." ผมรู้ว่าหลายคนไม่เคยขับรถได้ก็คือกลัวตกนะ I know that many people who were unable to drive because they're afraid that they will fail. คือผมเชื่อแน่นะถ้าเราไม่สิ้นหวังเราจะผ่าน I believe truly that if we have hope, we will เราจะสอบผ่าน we will pass the test. พระเจ้าจะช่วยเรา God is going to help us. ฉะนั้นบทเรียนวันนี้สำคัญนะครับคนเหล่านี้ผ่านการทดสอบไม่ว่าอับราฮัมโจเซฟหรือแม้แต่โยบเพราะเขาไว้ใจในพระเจ้า So the lesson here is important. Yeah. All these people, Joseph or Abraham or anybody else, they pass the test because they trust and believe in God. ผมคิดว่าไม่มีมนุษย์คนไหนนะที่ผ่านการทดสอบยากเหมือนกับโยบ I don't think there's any human being who has passed the test as difficult as that of Job's. แต่โยบก็ยังผ่าน But yet, Job passed his test. แล้วถ้าเราดูให้ลึกในบทเรียนนั้นนะเราพบว่าไม่ใช่เพราะโยบเก่งกว่าเราหรือไม่ใช่เพราะโยบฉลาดกว่าเราแต่เพราะคุณพระเจ้าที่โยบ And if we look at that story deeply, we find that it's not that Job was smarter than us or that he was stronger in some way, but he passed the test because God had mercy and was gracious on him. ความหวังทั้งหมดอยู่ที่พระเจ้าทั้งนี้ All of our hope is actually depending on God. ถ้าเราไม่สิ้นหวังถ้าเรายังเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะไม่ทิ้งเราในที่สุดเราจะผ่าน If we are not hopeless, and if we have assurance that God is with us, we will not fail. พระพิสัญญาเราจะผ่าน And the Bible tells us, promises us that we will pass the test. แล้วโดยความช่วยเหลือพระเจ้าเราจะชนะทุกอย่าง And with God's help, we will be victorious over everything. ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในบทเรียนวันนี้ May God help us through today's lesson. เราอธิษฐาน Let's pray. พระบิดาเราสรรเสริญพระองค์ Father God, we praise you. เรารู้ว่าเราจะผ่านการทดสอบได้ We know that we can pass our tests โดยพึ่งพระองค์ by relying on you. เราช่วยตัวเองไม่ได้ We cannot help ourselves. ด้วยตัวเองเราจะผิดพลาดแน่นอน On our own, we will fail. ขอช่วยพวกข้าพงทุกคน Please help all of us, ที่จะมีความหวังในพระองค์ that we may have hope in you, เดินดำเนินชีวิตด้วยสันติสุข that we may walk in happiness และใกล้ชิดพระองค์ตลอดไป and close to you always. อธิษฐานในนามพระเยซูเจ้า In the name of Jesus we pray. อาเมน Amen. ขอพระเจ้าอวยพรพระคำของพระองค์ May the Lord bless His word.